Faint sy arno i chi? Faint sy arno i chi? Ie, faint sy arno i chi? Does na ddim lle gwell i brynu dafad nag yn Mart Aberteifi, a neb gwell i roi nhw ar y trywydd iawn nag enillydd Fferm Ffactor Aled Rhys o Ben Parc. Chydig o ymchwil yn gyntaf cyn bwrw mlaen i brynu go iawn. 90 pence yr un each, ond rhaid prynu bob un. Bain whole lot then. 90 Na, yr un each. Un llefran a un paced ar y potets. Oce, diolch yn fawr. Faint arno i hi? Os cardiau post os gwelwch yn dda? Wes, maen nhw lawr y gwylod o'r siop ar wna'r bwys yr ewgell. Licen i gael cwrs cyffili. Cider Cymru. Diolch yn fawr. Dwi'n joio. Ie. Siop neis. Diolch. Ti eisiau cacen Cymraeg? O na, dwi'n iawn, diolch. Beth yw'r rhif ffôn ti? Ffeindiwch fi ar Facebook. Ah, Nawr e. I will poke you. Oh, thank you. Fi'n poco ti. Mae Matt yn benderfynol o adael ei farc yn rhywle. Reita, mae'n criw ni gyd yn mynd i fideo rwan yn erbyn chydig o'r ffermwyr lleol yma, a da ni'n mynd i weld pwy sy'n mynd i brynu y gorlan yma o ddefaid. Mae bob un wedi dewis i arwydd bach arbennig i hun, felly drychwch allan a sgwni pwy bydd yn mynd adro hefo'r defaid ma. Iawn, Ron, diolch yn fawr i chi. Hwn fan hyn, nawr de. Hwn bendigedig, 42 kilo, beth chi'n weid amdano fe de. 70. Y foment dyngedfennol i ni a'r ddafadrian. Ym Mhendim, mi fydd hi'n eiddo i un o'n dysgwyr Twitchy. 90, fi'n gwerthu 90. Ie. Fi'n prynu afal Right, iawn. i chi. O, i athro. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Dim problem, croeso. Lots of teachers' pet. Matt Johnson. Wel, crafwr. Crafol. What you call me?